Ćao divni ljudi, dobrodošli u još jedan video u vezi sa mojim Abraham Hicks iskustvom. Danas ćemo pričati o mom trećem hot seatu i ovde se nastavlja razgovor razlike između prvog i petog koraka, kako oni zovu. U stvari razlika kako se osjećamo dok smo u kontrastu. Da li se borimo sa kontrastom ili mu se radujemo, tako da ostanite do kraja videa da vidite kako je sve to izgledalo. Za sve koji ste novi ovde, kliknite subscribe da budete u toku sa svim novostima iz ovog serijala, a ukoliko ste zainteresovani možete u opisu ovog videa takođe da pogledate sve ono čime se ja bavim i da bolje upoznate moj rad. Nakon prvog kruza i moja dva hot seata, naše iskustvo, tad smo živjeli dalje u Njujorku, se potpuno promenilo. Prvih, recimo, mesec, 2 dana mi smo bili tako kao na onom lepom oblaku o kome Abraham priča i ništa, bukvalno samo koračali kroz život, sve divno, sve superiška. I onda, naravno, u jednom trenutku krenete malo da se integrišete, naravno počnu da se pojavljaju kontrasti i kao da vam se malo skine ta čarovna prašina jer ste bili okruženi sa tih, 1000 i kusur ljudi. Ono što je isto bilo fenomenalno je da smo mi jako mnogo novih prijatelja upoznali na ovom kruzu, čak toliko smo se zbližili sa njih 10 da smo ih sve pozvali na naše venčanje koje je bilo samo nekoliko meseci nakon toga. Tako da je 10% ljudi na našem venčanju došlo upravo kao prijatelji sa ovog kruza, kao još jedna potvrda samo kako se divna prijateljstva tamo stvaraju. Mi smo tada znali da ćemo mi fokusirati svu našu pažnju na ta krstarenja, a da ćemo ostaviti ove radionice ako nekad budemo inspirisani. Sad već to sledeće krstarenje je bilo na Karibima, ali istog tog vikenda kada je bilo naše venčanje, tako da smo morali to da preskočimo, a onda sledeći kruz koji se pojavio je bio onaj na koji ja, ako se sećate, nisam nikako hteo da idem, šta ću ja da idem na Aljasku, ma to je tamo daleko, ma tamo je hladno. I na kraju, pošto smo preskočili ovaj na koji bismo verovatno išli, nije nam preostalo ništa drugo nego da spakujemo kofere i da odemo na Aljasku. Na ovom kruzu ja sam takođe imao 2 hot seata i oni su onako bili vrlo specifični i u sledećem videu ću vam reći zbog čega je to bilo, ostavit ću malo da vas drži neizvesnost, ali evo bacamo se na prvi hot seat koji je bilo u prvoj sesiji, ja sam bio možda neka druga, treća osoba koja je odmah ušla u vruću stolicu da ima baš ovaj razgovor i boga mi, prvi put kad sam ušao onako malo, ne raspravo, ali osjetit ćete, malo sam se ja osilio nakon ona prva 2 hot seat experience-a i poželeo da onako malo, da se pravim važan. Ali evo, da krenemo pa ćete da vidite sami. Hello. So last time I was here at Mediterranean Cruise, I was pretty much told that... Who told you? Abraham. Then it was right. Ok, pre nego što nastavimo dalje, ovaj prvi moment, ne znam da li ste primetili, ja sam to primetio tek nakon prvih, ja mislim, 5-6 hot seatova, to jest prvih 5, ja mislim da je bilo. Ja sam išao u vruću stolicu, a pričao u Abrahamu u trećem licu, kao u fazonu, oni su rekli, uopšte nisam i dalje to bio povezao. A u prva 2 hot seata nisam imao nikakvu indikaciju sa njihove strane, ovo je bio prvi put da su zapravo oni to rekli, da su rekli, a ko ti je rekao to, kao Abraham, onda je to tačno, ali ja ni tada to nisam skapirao, kao što ste mogli da vidite, ja sam totalno bio u fazonu kao, da. I evo, sad ja njima pričam kako su mi oni rekli da, that I fulfilled the reason for being in this physical experience, so I just wanted to check in if that's still valid, because that was valid then, and I just wanted to see it. Ovo vam je onaj moj klasičan cringe, znači kad god poslušam ovo u fazonu sam kao, to je ono kao, pokušao si da napraviš foru i kao, i nije ti baš nešto upalilo. Ali dobro, bar sam pokušao, ali tako? Ništa, idemo dalje da slušate kako pričaju o skladu.
This alignment that we're talking about, and we're really talking about alignment, because fulfillment, when you think about it, you're continually asking for more. So you're never going to be done. So in an absolute sense, you can never truly be forever fulfilled. You can just be up to speed with what you've asked for so far, yes? Yes. So this alignment is not like a college degree where once you get it is yours forevermore. It is or it isn't in the moment, depending upon how well connected to source energy you are. And now, following this conversation, it's very important that we update your condition by saying to you, step one is a place that you must sometimes be. You must sometimes be in a step one place. You must sometimes be in a step one place. You must ask if there is more to be received by you, yes? Yes. Ovo je ono klasično, spomenuli smo ranije, ali spomenut ću opet. Klasično, otvorite se za ovu magičnu čaroliju života, stvari počnu da vam se dešavaju i onda krenete na onu misiju eliminacije kontrasta, eliminacije prvog koraka koji je postavljanje pitanja. I vidjet ćete sad u nastavku, ja toliko želim da postanem majstor tog 5. koraka, da nikada zapravo mi se ne desi da imam bilo kakvu negativnu emociju. I oni koji već sada mi to nagoveštavaju, 3 puta su rekli, morate biti, neki put se prosto mora da nam se desi da nas nešto opomene malo i da možda to i nije 100% prijatno, ali je samo pitanje koliko dugo u tome ostajemo, tako da, slušamo dalje. Kakav fenomenalan podsjetnik. So aren't you constantly wanting to put yourself in positions where new insights can be born within you and new requests can be born? Humans usually don't want to say yes to that. Mostly humans want to say, no, I would have liked when I got here for it to all be just the way I like it, and you're going to have a hard adjustment when you get off this vessel because there are going to be fewer people wanting to please you. To je upravo ono o čemu sam pričao. Kažu, neće biti toliko ljudi koji žele da vam udovolje. Kad ste, znate kako je kad ste na bilo kom odmoru, sve je super, sve je fenomenalno, plus ova energija, plus Abraham, plus nas 1000 i onda izađete s tog broda i onda ste u fazonu kao it sucks. I baš će o tome da pričaju sada. Idemo dalje. Recently I got to understanding that desire is not really for more, it is for all. Well, let's chew on this a little bit. Keep talking. Being in this bounded physical body, but at the same time... No, let's not say it that way. Okay, got it. Kako vi trenutno posmatrate kontrast? Da li vi pokušavate da ga potpuno eliminišete ili stižete onako malo da se brže iz njega izvučete i da ga posmatrate kao blagoslov koji vam je omogućio da se fokusirate? Razmislite, nek vam se slegne koji moment pre nego što nastavite da slušate, zato što je to zapravo u osnovi srećnog i zadovoljnog života, je da napravimo taj mir, odnosno da se prisetimo da smo prihvatili da budemo ovde i da imamo kontrast i da samim tim što smo to odlučili možemo isto tako i da biramo koliko ostajemo u njemu i na koji način nam se taj kontrast manifestuje. Keep talking. Being in this bounded physical body, but at the same time... No, let's not say it that way. Okay, got it. Because if step one is a good thing, then what you just said can't be right. Evo ono što dolazi kao još jedna stvar, da kratko podelimo ovde, taj osjećaj. Evo, zatvorite samo oči i sad možete da prihvatite. Kontrast je neophodan. Tu smo zbog kontrasta. I samo je pitanje koliko dugo ćemo tu da boravimo. I okej je kad se neki put zanesemo i pokušavamo da ga eliminišemo. To je isto okej. Ali imamo priliku, koliko poželimo, da prihvatimo vrednost tog kontrasta brže i da se vratimo brže u sklad. A sada ide nekoliko izjava koje sam ja hteo zapravo da
proverim sa Abrahamom, koje sam čuo, neke stvari koje su rezonovale sa mnom u nekoliko meseci pre toga svega i onda sam ja, pa malo kao što ste osetili, hteo da budem u toj poziciji gde ja diskutujem malo, odnosno ne samo da pitam, nego da prezentujem pa da vidim šta će mi doći kao neki feedback od Abrahama i evo to će biti sad nekoliko narednih segmenata. This magnificent physical body, this consciousness that came from this pure... I didn't talk about that. Sorry, I talk about actual physicality of the body and then inner being, source being limitless and boundless. That's what keeps bringing, like, source wants to express itself through each and every one of us. Evo mene, došao sebe da ispravim potpuno u sred njihovog, ja prekidam. Jao Bože, koliko je ovo fenomenalno da vidim sad sa ove perspektive. Znači, ovaj moment kao, sad će oni to isto da pojasne, ali ovaj moment gde kao sve ovo u fizičkom je, a ovo u nefizičkom je fenomenalno i ok, bolje da slušamo dalje. Fenomenalni uvidi mi dolaze. That's just always going to happen. But what was bothering us a bit about your approach in this is that we want to say that you are source energy and you are this. And there's perfection in that balance. And humans sometimes want to say there's magnificence in source and suckiness in physicality. And you were leaning just a little bit that way. So start again with that question and that premise, and let's work the kinks out of it. Gde ste vi trenutno u svojoj svesti? Da li trenutno posmatrate ne fizičko širu perspektivu Boga, univerzum kao neko u šta se kačite i koje je sve moguće, a vi ste ovde potpuno limitirane. Evo, možete da vratite ovaj segment mrvicu ranije i da se podsjetite da smo i jedno i drugo. Mi smo ta nefizička energija utelotvorena i to je ono što zapravo u radu sa ljudima sada, sa ovog aspekta osvešćenja, trebalo mi je neko vreme posle ovoga da se to meni lepo slegne i dan danas moram da se podsjećam da svaka perspektiva šira ili ova specifična koja je u svakome od nas, svaka perspektiva ima podjednaku ulogu, odnosno podjednako je važna. Znači, nefizičko ne može da se raširi i da ekspandira na način i brzinom na koje može, zato što smo mi fizički fokusirani. Što znači da je ova ko-kreacija između perspektiva toliko savršena i evo, nadam se da i vama, kao što i meni, ovaj podsjetnik, da nije nefizičko važnije od nas, odnosno od vas, nego je podjednako tu. Mi zajedno plešemo u ovom fenomenalnom ko-kreativnom plesu. So, desire is not only for more, it is for all. But wait, all meaning ended, meaning finished? No. What do you mean by all? By all meaning there will always be something else to express. Wow, kakav podsjetnik. Ovo je tačno ono kad pričamo fokus na destinaciji, imam sve što želim, i fokus na procesu. Imam ovo, ali želim još. Dopada mi se ovo, ali želim još. Imam ovo, ali želim još. Wow, kakav fenomenalan podsjetnik. I ovo, ako ste čuli, to se dešava svaki put kad kažem kao da, razumeo sam, a tačno se vidi kao da mi je nešto prešlo preko glave i onda razlika od toga i za koji minut kako će biti kad sam zapravo razumeo. To mi je baš lep podsjetnik onako o mojoj pravoj iskrenosti gde sam u trenutku. Zapitajte se i vi. Jao, super. Fenomenalno. Idemo dalje. So we're just asking, not trying to guide you, just for further clarification about what you're meaning. What is off for you about the word more? Doesn't more imply all? More. More feels open-ended. All feels a little finished. Yeah. Evo ga, ovo je taj trenutak kad sam baš razumeo.
Osjetite to, ljudi, ovo je jako važno. I oba koraka koje ste sad imali priliku da vidite, ovo kad sam ja mislio da sam primio tu poruku i da mi se slegla, a zapravo nije, to je onaj moment gdje vi intelektualno nešto čujete, a zapravo želite da ste već usvojili, a niste trenutno usvojili. I onda moment kad zapravo usvojite. To tačno znamo, svi to možemo da osjetimo, ukoliko smo iskreni sa tim gde smo. E sad, znajući da je intelektualno razumevanje prvi korak koji vas otvori, to vam je ono kao čitate knjigu o nečemu, a ne primenjujete, i onda u jednom trenutku krenete da primenjujete to. Evo, to vam je razlika energetska u ovih nekoliko momenata i to je prednost kada ste u ovakvoj jednoj sredini, energetskoj sredini kao što je radionica gde se dešava proces kanalisanja, gde možete brže neki put da dođete do tih realizacija, odnosno promene od intelektualnog do primenljivog, ono sleglo mi se osjećaja. More, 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 never ending more, never ending more, never ending more, never ending more. I've got it all. Am I done? No, there's more, there's more, there's more, there's more. Now, from time to time, you'll feel like I've got enough for now, but we're playing with semantics here. We just want to make sure. Oh, yeah, that's 100% understood. Yes, Yeah. yes. And so? Yes. Well, when we want more and more all the time, And why? because it's fun. And Because we're always in a state of becoming. We never really become. because with each more that I accomplish, a new set of contrasting experience calls more and more and more and more and more. My ability to perceive is increasing, but my ability to create what I perceive is also increasing. Yes. Yeah. Yes. And to just add to the previous conversation we had about how to be in a contrasting experience and make it step 5. And what kind of experience? A contrasting experience, and how to surpass 1 and shift it into the 5 by being under the seeing the contrast from the point of source. Pa jeste vidjeli ovo kako sad, sve ove priče ne možemo i ne želite i treba neki put ćete biti u svakom slučaju korak 1, a ja sam to tako sve kao da, razumem, i onda kao, a ovo što ja želim da prevaziđem korak 1 i da budem samo u ovom koraku 5 gde mi je kontrast uvek ono cveće i što bi rekli flowers and butterflies, cveće i leptirići. I sad kad oni onako potpuno lepo, strpljivo kao, jako cenimo ovo vaše pitanje, ali ćemo vas po 15. put u ovom iskustvu podsjetiti. Fenomenalno. Kakva zabava gledati ovo. We really appreciate your pointed question because it's exactly what this conversation is asking for. Rather than saying, how can I surpass or overcome my less desired step 1? Still talking a little smack about step 1. Rather than surpassing it, let's say instead, how do I reap the benefit of it, of this blessed step 1 experience? How can this step 1 serve me? And here's the answer to this question. Are you ready for it? So important. You cannot realize the value of step 1 while you're in it. It always sucks. That's why you want to surpass it. Wow, but if instead so good. you are acknowledging the benefit of it, dobar. and your attitude is, soon I'll be in a step 3 place, and the advantages that step 1 provided will then be recognized by me. Oh, that's such a big distinction. That was great. Such a wonderful question. Ovo je ono što ja zovem uvek vidimo vrednost kontrasta u retrospektivi. Znači u momentu kontrasta nije vreme za kopanje, zašto se desilo, kako se desilo, uvek će biti na neki način malo neprijatan, ali što pre se setimo da će da bude neki, to jest što pre se setimo da ima vrednost, samo trenutno ne vidimo tu vrednost, onda možemo da se okrenemo bilo kom alatu koji će da nas ubaci u sklad i u procesu sklada zapravo onda možemo da dobijemo odgovor na pitanje koje je postavljeno u kontrastu, odnosno možemo da dobijemo rešenje problema koji je tu bio, odnosno možemo da
da primimo manifestaciju koja je došla kao posljedica lansiranja te želje u momentu tog kontrasta. Tako da, wow, fenomenalno. Idemo dalje. That's great. And the next thing that comes to me when we talk about this right now is kind of inevitability. I'm missing the word. Inevitable moment. Every moment that's manifested is inevitable. We may like it or dislike it, but when it's happening, it's inevitable. And the way to accept and embrace that, the way I understand it, can shift me more to be in step 5. So let us ask you. Čovek, tvrdoglav, uporan, ne odustaje da maestrira taj 5. korak. Ljudi, ja sam ovo i poslušao da se pripremim i ja sam ponovo to potpuno zaboravio i toliko mi je sad ovo super smešno i zabavno, znači neverovatno, ali to je bukvalno, evo ja kad radim s ljudima, to je potpuno isto sada, potpuno isto, dođe tu i onda kao, a ono za moment kao prihvatio sam i onda bum, a onda za moment kao, i onda isto, sve se vraća na isto pitanje, znači evo, umiram od smeha i ja i verovatno i svi vi koji sebe u ovome prepoznajete, jao koliko je ovo dobro, idemo da vidim kako ću ja ponovo doći do tog i da li ću doći do tog 5. koraka na taj način. Let us ask you a question. So think of yourself in regards to that question. It is what it is sort of what you were saying. It is what it is. So a really clean way to contemplate your question here is there's me acknowledging it, the inevitable outcome. I get what I think about whether I want it or not, in other words. There's me acknowledging it, and there's my inner being acknowledging it. And so I just want to acknowledge it a bit more like my inner being. How do you think your inner being acknowledges manifestations? Let's say that you've been thinking some thoughts or living some life and having some knee-jerk reactions. And don't worry, if there's negative emotion involved and you've got something wonky in your vibration, don't worry, it'll get bigger because law of attraction says that it will. So it gets bigger and it gets bigger and it gets bigger and it gets bigger. And now there's a manifestation that is just absurd in its ridiculous awfulness. The question to ask is, a really productive question to ask is, what's the difference between the way I'm approaching this manifestation and the way my inner being is approaching its awareness of this manifestation? What do you think? Ljudi, ovo je najbrži alat koji možete, to jest alat koji će vas najbrže izvući iz pozicije kontrasta. Šta moja šira perspektiva o ovome kaže? Znači, ne morate vi, to jest, postoji razlika između pretvaranja da niste u kontrastu. Neki put želimo da se pretvaramo, ma ne, nije zato što ne želimo da uđemo u taj osjećaj i taj prvi korak koji onako ne prija. Ali ako ste ga već osetili, a šta moja šira perspektiva, šta bi moja šira perspektiva meni o tome sad rekla? I onda bum, izvučete se, to je ono što Abraham kaže, šta moje unutrašnje biće o tome misli, a šta o tome mislim ja. I to vas odmah pomera da iskoristite bilo koji alat koji imate ili da se opustite i neki put je samo to po sebi dovoljno. Šta moja šira perspektiva ima o ovome da kaže? Ili još jedno pitanje koje možete da postavite je, a šta da uradim sada da se osjećam bolje? To je onako još jednostavnije. Šta da uradim sada da se osjećam bolje? I onda ispratite, vaša intuicija će da vam pošalje tačno sledeći korak. Fenomenalna jedna alatka i nadam se da će vam služiti. You're having a step 1 moment, but your inner being is having a step 5 moment. Now, what's a step 5 moment? What's the difference between a step 1 moment and a step 5? Step 1 is all the ins and outs and grit and grime of it have caused you to launch a desire. That's true in step 5 too. But when you're in step 5, because you've already been in step 1 and experienced step 2 and experienced step 3 and you've become the master at step 4, and now you're like your inner being is in step 5 where you know unequivocally the value of the contrasting experience that caused you to give birth to it. Ovo je jako važno za sve vas koji dalje mislite da kontrast mora da boli,
da biste nešto lepo posle sa druge strane zaslužili. Ne mora. Može da bude vrlo jednostavan kao postavljanje pitanja. Ok je ako se nekad desi, ali samo podsjetnik da ne morate tamo ostajati duže nego što mislite, a sa druge strane, za sve vas, kao što sam ja u periodu ovog hacita, ja želim da mi se to nikad ne dešava, isto opustite i otpustite da će vam se to neki put desiti i da stvarno nije big deal, da ćete iz toga se izvući. Tako da sve nekako, evo, energetski, kad osjetim sve ovo vraćanje u centar, za sve vas koji ste ovamo, ajde ka centru, za sve vas koji ste ovamo, ajde opet ka centru. Evo da vidimo, ima sad još jedan deo malo objašnjenja ovde i onda na kraju ima jedan deo koji je onako tako lepo seo i zapravo napravio jednu veliku promenu u meni koja mi se tek kasnije pojavila, a evo sad se posjećam da se ovde zapravo prvi put desila. So when you are really good at this, even in the middle of your contrast, you will be blessing it. You'll be acknowledging its value, which means you won't be beating up on yourself about it. You won't be saying things like you often say, I should know better than this. Esther will say, of all the people on the planet, don't you think I ought to be able to know this? And when she says something like that, we say, go to bed. Go to bed. We're not going to commiserate with you. Helpful? Very helpful, yeah. Very helpful. Ok, svi sada, znam da je ovo malo duži video danas, ali sad se fokusirajte. Evo ga ovaj deo koji je wow. Your inner being is you. But sometimes you're pinched off from your inner being enough that you're not really who you are. And that's the way you planned it, because your inner being, your inner being is not ever going to have a step one moment. Your inner being cannot have a step one moment. Your inner being is not capable of having a step one moment. Why? Why? Because your inner being dwells in the realm of non-resisted thought. Are you getting this? Your inner being is having step 5 moments all the time, blessing the contrast for its value and never being upset about it. Yes. Never being upset about it. Osvestite ovaj moment. Vaše unutrašnje biće ste vi. Vi ste ta šira perspektiva, neograničena energija, nefizičko, Bog, univerzum, utelotvoreni u jedinstvenu perspektivu. Vi ste to unutrašnje biće koje drži tu taj sklad i taj prostor energetski bez otpora, odnosno sa vrlo minimalnim otporima, kao što smo čuli prošli put, ali mi to ne možemo ni da osjetimo. E sad, naša pažnja koja ide, znači mi smo to unutrašnje biće koje se izbacuje u ovu divnu realnost da iskusi sve to i neki put zaboravimo da smo mi to unutrašnje biće koje ima sve odgovore iz te šire perspektive. Onda je samo pitanje, a šta bi moje šira perspektiva, odnosno možete nazvati unutrašnje biće, ali sad kad znate da ste vi unutrašnje biće, možda vam bude prijalo da to zovete širom perspektivom. Za mene, ja sam to našao najjednostavniji način da se izmestim u drugu perspektivu. Idemo dalje i ovo je jedna onako, pa kao predskazanje. U stvari nije predskazanje, nego to je ono gde mi kao čovečanstvo se krećemo. Uprkos svemu što trenutno možete da vidite i čemu možemo da svedočimo, krećemo se ka tome. Samo pogledajte mladu decu, odnosno malene koji rastu. Evo mi sa našim sinom koji ne trpe prosto da budu dugo u otporu, oni se vrlo brzo vade iz njega. Evo, to sad vam govori o ovome što sam ja od Abrahama dobio pre nekoliko godina. Već je počelo da se dešava i već ovo polako postaje i tek će da postane dominantna frekvencija na ovoj planeti. Pogledajte. And it may be that once we play together for a while, that there will be a time that those who are like you in these bodies on planet Earth will not be having step one moments either. You'll be having contrast, but you'll be dancing through it. You'll be collecting it like data. You'll know it for the value that it is. Someone will come up and do something that is seemingly inappropriate, steal from you or hit you over the head with something. And in your step 5-ness,
you will understand. And you won't take it personally. And you'll know it's not about you. So you won't feel guilt. And you know that they're out of their alignment, so you don't feel blame either. It was just something that I would rather not do again, but the judgment and all that harshness. So we're tiptoeing into something lightly, and we really just want to tiptoe here just for some balance and perspective. But the big reason that most people hang around in the unpleasantness of a step one moment longer is because you want to be right. And in the contrast, somebody has to be wrong, and you don't want it to be you. But when you're having a step 5 moment, nobody's wrong. You're just having a dance for clarity. I love to dance. I'm a professional dancer, so that makes total sense. Really good conversation. Thank you. For now, thank you. Pogledajte kako sam ja na kraju rekao, mislim kako se prvo savršeno uklopilo ovo, plesat ćeš zbog jasnoće, ja sam plesač, pošto mi je to bio glavni identitet 25 godina, ali na kraju, kako sam rekao, hvala vam, za sada hvala, zato što ja se vraćam u hot seat, pa nema to, kad sam prvi put mogao 2 puta, moći ću i sada. Jao, fenomenalno, evo još jedan ovaj moment, samo da osvestimo svi zajedno, da zamislite samo tu sredinu, vašu životnu sredinu, u vašem okruženju. Ajde da ne idemo sad na ceo svet odmah, ali u vašem okruženju gde se kontrast dešava s takvom lakoćom da nema osude. Jer osuda kontrasta je ona koja nas vuče ka tom koraku 1, a kad nema osude, kontrast dođe i prođe. Uđe na jedno uvo, izađe na drugo uvo. A osuda ga zadrži, pa evo nam je tu malo glavobolja. Znači, osvestite malo taj moment da je to prvo moguće, drugo, nije nikakav problem ako se ne desi da ste u tome, i treće, zamislite taj moment gde vi to sve vidite u vašem okruženju i onda taj talas koji ide, on samo ide šire i šire i šire i šire. I zamislite moment kad možete u vašoj realnosti, a samim tim koliko god možete i vi da zamislite, da to vidite u realnosti svega čemu dajete pažnju, da kontrast stvarno nije big deal. Wow. Kakav osjećaj. Hvala svima vama koji ste odgledali ceo video. Ovo je stvarno bilo onako wow. Evo, jako sam zahvalan. Još jednom se zahvaljujem ovoj divnoj Josipi koja ovo izvlači iz mene, zato što onako na potpuno drugi način to doživljavam i nadam se da vama ovo koristi. Po vašim komentarima vidim da jeste, tako da pišite komentare, pišite šta vam se dešava kao uvidi koje vam dolaze u vezi sa svim ovim i vidimo se onda u sledećem videu. Ćao!